Húgeça Nur Alom. Ar kessú maincé hoódde Nolbonnar Húgeça Alomgir. Ar kessú hoódde Mokbagir dalal. Ar kessú hoódde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain, boinain? Acá gorír bekkúne gom asó. Allaye de asé, ze ze durot asó, e duror mazé Allaye de asé, tuáñrare bekkúnore gom rakók, cúndor rakók, hár musibotottú de asé tuáñrare basai rakók. Toi tarfore añí kessú, yiántu dui ek din ór, TikTokot, YouTubeot, Facebookot ekkán bicí, mane ki, uggúa bicí mane ki dile bordac nogoróde de, ar de asé matár mazé nogóle de. Endilla ekkán topic or ekkán video soler. E video gán de asé, zibá uggúa Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r uggúa member, ibáre de asé mari félai de yiánor uore. Añí kessú aziya de asé yiánor uore kessú hotá hoibolla aiccí. Hás gorí de asé báiyain ókkol, añár TikTokot de asé onora follow goríba. Ekká gorí, mane ki, like taik honó dorhar nái, ekká gorí ar báire share goríba. Toi tarfore uggúa YouTube channel asé, The Heart of Arakan. Ibár mazé de asé tuáñra ekká gorí zaiyóre support goríba, muhábbot goríba báiyain ókkol. Añára zodi ek báire ek bái muhábbot nogorí de tákile, añára muúmikká honódin age zaiyóre increase ói nofaijjum. Mane ki grow up. Grow up hoóde híyan bicí ekkán bodda word. Buijjó né? Toi e grow up yiánolla buli duniya yiánor mazé lorai, ikká hikká, maramari, façafaçi, ikká ukká, ín bout dhila ódde. Toi hás gorí ekká gorí añí hotá ín hoóidde tuáñrar uore depend gorí uore. Tuáñrar uore depend mane añí, tuáñra zodi hás gorí añáre zodi support nogoillé, añáre zodi modot nogoillé, añáre zodi muhábbot nogoillé, añí hár uore depend gorí, hon koumor uore depend gorí video banaiyum. Ói ki no? Toi tarfore añí hár uore depend gorí video banaidde, tuáñrar uore, añár báiyaindor uore, añár zedún Rohingya báiyain boinain asé, inor uore depend gorí video banaidde. Toi hé anor, etolla buli hoóidde, ekká gorí video support goríba, añár video uore de asé ekká gorí ar zonor hañsé forward goríba, share goríba. Toi tarfore The Heart of Arakan channel uore de asé subscribe goríba. Toi aiyó, añí añára de asé topic uore hotá hoi, zennor uore niki añí video yián de asé gorír. Toi topic yián uore hotá hoi. Toi kessú maincé hoódde Cairafárar Húgeça Nur Alom. Ar kessú maincé hoódde Nolbonnar Húgeça Alomgir. Ar kessú hoódde Mokbagir dalal. Ar kessú hoódde endilla. Ar kessú hoódde hendilla. Ar kessú galali gorér. Ar kessú ikká gorér. Ar kessú hikká gorér. Dhoilla bodhoilla gorér. Osubida nái. Añí honó ítarar honó galali kéla gorór, en hoibolla, en hoi faijjum, kintu añí tarare zaiyóre galor mazé honó kessú mari di nofaijjum. Zehón nofaijjum, hás gorí báiyain ókkol, galali nogoríyóre hotá hoi fare. Galali nogorí hotá hoi faille aró de asé bicí cúndor. Kiyólla hoilé ekkán social platform zedún niki asé, YouTube asé, Facebook asé, Instagram asé, TikTok asé, Snapchat asé, dhoilla bodhoilla app ókkol asé. Inor hodún rule of regulation, tará hoóde foila first thik añára ki Rohingya, ki Bangala, ki Bangladecór báiyain, ki Bormar báiyain, ki uikkár báiyain, uikkár báiyain, añára inor uore depend nogorí, añára depend gorí de honnúa hoilé, foila first thik tuáñr video original content ówa foribó. Dui lombor mazé quality, mane ki video quality zibá asé, ibá thík ówa foribó, high quality ówa foribó. Tin lombor mazé de asé tuáñr background setup cúndor ówa foribó. Sair lombor mazé de asé tuáñr title zibá asé, ibá de asé ki ówa foribó, bicí dor ówa foribó. Sair lombor mazé hodún keyword asé. Keyword in de asé tuáñr video loi de asé relevant ówa foribó, mention ówa foribó, match ówa foribó. Toi héndilla zodi ódde tákile añára automatically tuáñr video re asé muúmikká aró 10 maincór uore nizai diyum, tuáñr video de asé aró muúmikká increase goríyum, muúmikká age ór mikká nizai diyum. Héndilla ókkol hodún tarár giya asé. Toi hé hísabe óile tarár hotá ziyán asé, tarár policy ziyán asé, híyan de asé bicí cúndor no ya. Toi añárar Rohingya báiyain zedún asé, ine de asé, hás gorí añí honó tuáñrare personally no hoir, uggúa audience hísabe uggúa mane audience li uggúa public li hoidde. Toi tuáñra hás gorí yián no goríbolla kucíc goijjó, galali goríyóre video banai de yián no goríbolla kucíc goijjó, uggúa mane uggúa social media r, uggúa social platform or ki uggúa rule of regulation hísabe hoidde. Toi tarfore Nur Alom, Húgeça Nur Alom, Húgeça Alomgir. Fúketha Nur Alom hoóde íba Cerefara, Fúketha Alomgir hoóde íba Nolboinnar. Kintu íte hono originally Nolboinnar hono no. Íte zase oinno mikkátte aiccé, aiyóre zase táikke, táikore zase amade kissú thaim olla zase sahara loi, har cúkuriya, nizor báito. Te tarfore zase ar kissú añáráttu arekka darore, arekka giyarore focus gora hoóde kiyán hoilé, focus de na, ó zibá e Mog bagi. Ar kissú maincé hoóde AA, ar kissú hoóde Mog bagi. Hás gorí añára Mog bagi hoóde. Kiyólla hoilé tará automatically Mog bagi. Tará na kissú utti goli aiccé, ar kissú itti goli aiccé, ar kissú itti goli aiccé. Aiyóre tará dase eggúa tarár bol bolai, mani tarár boiyar bad de hísaboré, ze fate tará mani héçe aiyóre ki gorí farer, tholai gorí farer, ócok gorí farer, yíanolla dase héçe bútore bútore añárar kissú báiyain dase tarár mati sáñt de, yíanolla buli gorí farer de. Toi Nur Alom ar Alomgir, tará duwá báiye saitó buli añárar zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army r uggúa commander zet asé, hébare dase basai faittó, basoinna Allah, kintu dase insán hoóde íba dase uggúa usila. Te tará saitó buli usila hísabe gorí faittó, kissú nogoré. Te na aññí o hotá nogoré de yíanor de, ala mair háiye de, mair hái mori giyé de, ite loiyóre dase, dóriyóre yáto Arkan Mog bagiré dók, yáto tará nize marok, yíanor hoddúr depend goré. Hoddúr ar halla bála depend goré, halla dase bura depend goré. Toi aññí dase yían hoitó saidde. Allaye dase, ubaye dase foóila fastik fi sabilillah. Fi sabilillah buli hoiyóre Arkanor zobinor uore goille, zobinor mazé goille, kiyólla hoilé nizor koumor, nizor maa boinaindor izzot loiyóre kélaiye de hín dase, wafes dase, loibolla, daya loibolla buli hoiyóre. Toi tarfore dase, zibá niki mujahid asé, íba dase sáhaba keramor zobanat dóri aiyér. Te bade mujahid to de yían ekkán Allaye fosón goré de ekkán word. Te bade dase, ér bútore tará yó endilla ekkán nam diyóre, tará dase añárar koumore protection dibolla, añárar maa boinaindor izzotore basaibolla, ei hísabe gorí goille, hás gorí añárar Rohingya population or mazé 95% maincé taráre muhábbot goré. Héçe kessú kessú maincé dase taráre naforot goré. Hái, Allaye dase taráre hedayot dan gorouk, hedayot toufik douk. Toi tarfore Alomgir bái, tuñí zano né, Mog bagi hoóde íba ki? Mog bagi hoóde íba uba zibá niki Islamor din hoóde íba no siné, Islamor din hoóde íba no mané, hítara kafer. Hítara loi añára loi bicí dure. Toi bade dase, étara endilla uggúa añára, endilla uggúa mouzur uore ailé mokkor, endilla uggúa situation or mazé ailé mokkor, tará uggúa añára loi mastermind manipulating uggúa game create goré. Game íba kiyán hoilé, nizor koumore di, nizor koumore mara bade. Toi yá tuñí hoódde ki video mazé hás gorí aññí maijjí de, aññí mari saithtá no báñgi de. Báñgo, cúkuriya, Allaye dase tuáñre hedayot toufik douk, Allaye dase mumkin dase tuáñre endilla no goríbolla, Allaye dase tuáñre hamirottú basók. Toi tarfore tuñí maijjó, thík asé. Tuñí maijjó de ela mariyóre manúic íba mari félaiyó, íte duniyattú fúrai giyói, Allaye dase taré cóhidor doroza diyé, te bade ela tuñí to duniyar táigiyó goi. Ela tuáñrttu behind you, how many energy, how many oppress they create by on your behind, do you know? Te tarfore tuáñr fisottí hodún manúic ókkol, hodún ducmon ókkol tuáñr mun fisottí tuáñre maribólla foida óiye tuñí zano né? Te ela game ibar owner honnúa, game ibar owner Mog bagi. Ta kiyólla tará game iba create goijjé de. Game iba tará zehón create goijjé, tuñí zehón tuáñr áte zehón tuáñr koumore maijjó, toi ki goijjé? Fisottú tuáñr, fisottú ódo tuáñr koume tuáñre maribólla tei. Toi ibá uggúa bicí bodda uggúa game, bicí bodda uggúa mastermind, buijjó né bái ókkol? Te hás gorí tuñí yó dase ar uggúa eçé endilla tendilla dahór cúndor no. Buijjó né? Ehón fiskol tiskol hodin lere, kura edde mari no fare uggúa. Kura maitte tun to bodda uggúa AK-47 lage, buijjó né bái ókkol? Héilla buzibó, héilla goríbolla kucíc no goijjó. Hás gorí Allaye dase bekkúnore hedayot douk. Toi bade zetará zetará niki TikTok, YouTube or mazé dhoilla bodhoilla ókkol mani galali gorí video banor, ín dase no goríbolla kucíc goijjó. Hotá hoiyóre video banaibolla kucíc goijjó. Ar ekkán dase aññí ekkán añár endilla goríyore dase añárar koumore borak gorí félaidde, mani borak, mani dui bák gorí félaidde. Te bade yiánoré hoóde ki, what is the community, what is the divide between one majority? Buijjó né báiyain ókkol? Te kiyólla hoilé añárar koumor bútore borak gorí félaidde, dui borak gorí félaidde. Te ela dui borak goillé te añárar koumororé ki luksán ai fare? Dui borak ói zaile goi. Yáto uggúa hóraf do, yáto opposition do, yáto ki? Liberation for the land. Héndilla do. The work for liberation on our land. Héndilla do. Toi ibár bútore duwá, uggúa opposition óiye, uggúa dase, mane nizor koumolla ham gorédde héndilla dóro. Toi ibá zodi divide ói giyé, mane dui borak ói giyé de, muúmikká de añárattú hondilla face gora foribó. Óite fare añárar koumor nam nokcó duniyattú hótom ói zaibo. Añára zodi endilla na ettefak ói de gile. Te hás gorí báiyain ókkol, ekka gorí support goijjó, modot goijjó. Añí de asé video banai de kiyólla hoilé tuáñrar uore borosa gorí, tuáñrar uore giya gorí depend gorí banai de. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.